Tauro, esta semana no se trata de correr, sino de permitir que lo nuevo llegue a ti. Ya hiciste el trabajo difícil, despedirte de lo que dolía, cerrar ciclos y quedarte contigo cuando los demás no supieron cómo acompañarte. Ahora, el universo comienza a enviarte pequeñas confirmaciones. No serán fuegos artificiales ni grandes anuncios, pero sí señales sutiles que te susurran, lo estás haciendo bien. Ya viene lo que es para ti. Esta semana, con la energía del Sol en Cáncer, tu intuición será tu brújula. No necesitas tener todas las respuestas, solo escucharte. Lo que te pesa, ya no es tuyo. Lo que te alivia, ese es tu verdad. Mercurio en Leo comienza a despertar en ti una necesidad de expresarte con más verdad, con más presencia. Ya no estás dispuesta a callar lo que eres para no incomodar. Esta semana tu palabra tiene poder, y el universo te pide que la uses con intención, pero también con amor. Si hay decisiones por tomar, no las fuerces. Observa. Respira. Hazte preguntas clave. ¿Esto me da paz? ¿Esto me refleja? ¿Esto me acerca o me aleja de mi centro? Quédate hasta el final, porque hablaremos de amor, el que honra tu calma, no el que busca tu tormenta, y del trabajo, del dinero, de tus números guía, tu color de poder y la piedra que te puede sostener justo en este momento de transición suave pero profunda. En lo emocional, puede que sientas oleadas de nostalgia o incluso ganas de llorar sin saber bien por qué. No lo detengas. No es debilidad. Es tu alma drenando lo que ya no necesitas cargar. El cuerpo también llora, el corazón también limpia, la piel también recuerda. Dale espacio a lo que necesite salir, sin juicio, sin prisa. Tauro, esta semana no estás solo ni sola. Aunque no veas resultados inmediatos, la tierra se está moviendo bajo tus raíces. Algo se está acomodando a tu favor. Y lo sabrás no porque alguien te lo diga, sino porque te sentirás más liviana, más clara, más tú. Trabajo, dinero y prosperidad. Tauro, esta semana no estás para forzar nada. Estás para elegir. Pregúntate, ¿lo que haces cada día te nutre o lo haces por costumbre? ¿Estás invirtiendo tu energía en lo que realmente te hace crecer? El universo no te exige nada, pero sí te muestra con claridad qué etapa ya cumplió su función. Y aunque dejar atrás lo conocido puede doler, también abre espacio. Trae aire, calma, y una verdad que ya no puedes seguir ignorando. Con Venus en tránsito por Cáncer, tu intuición se afina. Comienzas a percibir con más precisión que cosas ya no tienen alma, que vínculos o rutinas ya no te reflejan. Esta semana, tu trabajo, tu propósito, se vuelve más relevante que nunca. Lo que haces debe resonar con lo que eres. Si no es así, quizá es hora de revisar. Si estás emprendiendo, una idea que habías dejado en pausa puede volver con fuerza y claridad. Y si trabajas en relación de dependencia, podrías darte cuenta con más nitidez de que situaciones ya pesan más de lo que aportan. ¿Y en el dinero? Esta semana no se trata de ahorrar con miedo. Se trata de invertir tu energía con intención. De decidir dónde sí y dónde ya no. Esto lo sostengo porque me nutre, esto lo suelto. Recuerda esto, la verdadera abundancia no nace del esfuerzo desesperado, sino de elegir desde tu valor. No desde la urgencia. Tauro, ¿estás dispuesto a soltar lo que ya no vibra contigo? Porque todo lo que dejes ir, abre espacio para lo que sí te corresponde. Escribe, gracias, gracias, gracias. Y repítelo desde tu centro, con la certeza de que lo que viene, es para ti. Tauro, esta semana el amor se presenta con una claridad serena. No es una semana de grandes gestos ni de emociones desbordadas, sino de certezas que nacen desde dentro. Porque a veces, lo que más impacta es lo que se sostiene en silencio. Durante estos días, podrías darte cuenta de lo que ya no necesitas seguir buscando. Tal vez te sorprendas al notar que eso que antes anhelabas, hoy ya no te hace falta. Que lo que alguna vez te desveló, hoy ya no pesa igual. Si estás en pareja, esta semana puede marcar un punto de inflexión. Una charla pendiente, una pausa necesaria o incluso un reencuentro emocional con quien tienes al lado. No se trata de culpas, sino de sinceridad. ¿Están construyendo en la misma dirección, o solo sobreviviendo en una rutina? Las respuestas aparecerán, si tienes el valor de mirar de frente. Si estás soltero, podrías sentir un llamado interior a no conformarte. A no volver a historias que ya conoces de memoria. No porque sean malas, sino porque tú ya cambiaste. Esta vez, tu energía está más selectiva, más enfocada. Y eso es una forma de amor propio.
Esta semana, el amor, más que un deseo, se convierte en una elección consciente. No buscas que te completen, buscas que te respeten, que te vean tal como eres, sin adornos. Tauro, si alguien llega a tu vida en estos días, pregúntate, ¿viene desde el alma o desde la costumbre? Y si nadie llega, confía igual. A veces, el amor también es saber estar contigo, en paz, sin apuros. Esta semana, más que nunca, el verdadero amor comienza por reconocer tu valor, sin necesidad de que alguien más lo confirme. Salud y bienestar. Tauro, esta semana tu cuerpo necesita que lo escuches con atención real, no que lo empujes una vez más hacia la exigencia. Puede que no sea solo cansancio físico lo que arrastras, sino una acumulación de tensiones, silencios y emociones que empiezan a pasar factura. ¿Has notado que algo en ti está más lento, más sensible, más disperso? No te culpes. Esta semana es probable que lo emocional se manifieste a través del cuerpo, dolores sin motivo claro, insomnio, contracturas, problemas digestivos, o una sensación de estar al límite sin saber por qué. No estás débil. Estás procesando más de lo que crees. Y no se trata de hacer más para mejorarte, sino de hacer menos para comprenderte. Haz de tu bienestar una prioridad, no una obligación. Date permiso para no rendir igual que siempre. Baja el ritmo, desconéctate del ruido externo, haz espacio para escuchar lo que llevas dentro. Tu cuerpo no necesita más control, necesita contención. No necesita respuestas, necesita presencia. Si puedes caminar en silencio, tomar sol, escribir lo que sientes o simplemente dejar que el día pase sin apurarte, hazlo. Esos momentos no son pérdida de tiempo. Son medicina. Tauro, esta semana tu salud no se mide por cuántas cosas logras, sino por cómo te habitas. Porque a veces, lo más curativo no es cambiar la rutina, sino la forma en que te tratas a ti mismo. Los números que resonarán contigo esta semana son el 2 y el 9. El 2 te habla de vínculos, equilibrio y decisiones que involucran al otro. Es el número de la cooperación, del espejo, de esas situaciones en las que debes elegir no solo desde lo que quieres, sino también desde lo que estás dispuesto a construir junto a alguien más. El 9, en cambio, te invita a cerrar ciclos con sabiduría. Es el número del perdón, de la compasión, de esa fuerza silenciosa que te permite soltar lo que ya cumplió su propósito, aunque haya dejado huella. Si estos números aparecen frente a ti, y en un recibo, una hora espejo o una dirección, no los ignores, son señales sutiles de que el universo está hablándote, mostrándote que todo está en sincronía. Tu color esta semana es el verde musgo, sereno y terroso, ideal para anclarte, enraizarte y tomar decisiones desde un lugar de paz interior. Visualízalo cuando sientas que estás perdiendo el centro, úsalo en pequeños detalles o rodéate de este tono en la naturaleza si puedes. Tu piedra es la aventurina verde, conocida por armonizar el corazón, atraer oportunidades y ayudarte a tomar decisiones alineadas con tu bienestar emocional. Llévala contigo o colócala en tu espacio personal para sentirte acompañado, fortalecido y claro. Tauro, todo lo que aparece en tu camino esta semana, los números, el color, la piedra, no es al azar. Son recordatorios amorosos de que lo que buscas fuera, ya está dentro, aguardando a que lo reconozcas. Tauro, esta semana no se trata de mirar atrás con nostalgia, ni de forzar lo que no fluye. Se trata de caminar más consciente de lo que ya no necesitas cargar. Ahora empieza a asomar el nuevo terreno que vas a habitar. El universo comienza a mostrarte pequeñas señales, oportunidades sutiles, momentos de claridad. Pero no llegarán a través del ruido, sino del silencio. No necesitas ir más rápido, necesitas ir más en paz. Porque esta nueva etapa no se conquista, se recibe. Ya no estás en modo resistencia. Estás en modo integración. Es momento de quedarte con lo que te nutre de verdad, de cuidar lo que estás construyendo desde un lugar más sabio, más tranquilo. No necesitas probar nada, solo mantenerte fiel a ti. Tauro, recuerda, a veces el crecimiento se parece mucho al descanso. A veces la expansión ocurre cuando simplemente respiras profundo, agradeces lo aprendido y te das permiso de estar, sin hacer, sin rendir, sin correr. Lo que estás cultivando ahora no necesita aplausos. Solo necesita presencia. Si sentiste que este mensaje era para ti, déjame un corazón, suscríbete si aún no lo has hecho, y compártelo con otros Tauro que estén sintiendo este mismo despertar silencioso. Porque esta vez, no estás sola.